nga gaiga Nairobi nturi buya igo bamubori naki mang'ana nakare maya iga bori ng'ari bati nabasirire bono korwa agwo isimieri bang'ete nkaminyoka nere gochia omochie mwana iga ngauga ng'ete gete Yesu tigaga kahina mancho murigererio Bosongo Vibes Network kakabone ng'enchire egasi yetu nigo tomenyete ebinyoro gokoretera ari agenderete ayande yokoreria ayande yokogokia ayande yogosemia na ayande yogokurera na ayande boigo yokurungiria ntara teba nkigia toreta maiga chiruti chiabo basi story rero twakorete kurware South Mugira kwerende bonchari ari akarorano family rigere ntaka gakitebwati ase korara mburabu nego tua igo bakorara isiko bagusiba minto nabasorora kamuranche gakitiga tubwatera ne tokonye family eria titocha kogenda amatanga ekera bakure dio rito chake korera buna tua banchete lakini ekera barenge moyo titochieti kubabwatesia erinde rikoranga ngakiba komenya wikira bono nababoretie ebintu gete bibere bitatu na chitenkanyora amabati onsi na etwe igoro buna nabegete story eri nilipewa mabati yote so amabati nimbwate monto naro ntomerete mesumari niko nayo monto naro ntomerete chibese chiefundi 5000 ninchi bwate egento kiamborire negento tokorokanga chi frame 75 eji chagete tota around 20 chagete around 21 or what chagete around 24150 igo nyasaye kara gukuneni your capacity ototomere chi frame icho togende nyombe eri toye chako musingi ebinde bimanya kogendera ne mirango ne gitirisa tutaendelea baadaye so nyasaye gukune asa kubwate siandonsi ya sore to make sure nyombe eri twaje kore twachira iga chinseme chabo basi natebwa saya kuru kuboitangare obuya bo basi mukwerero na kigia toretire maumugano nore maigo mano murna rosire taiga emiaka ng'etate guchikoera bono asirete the year 2023 asenchere yo botutukanu chinsemo chiri chia Nairobi gatogete gaitire arutire mugonde esiba menyete chiruti echo roche kururi tukeri paka bono serikali njana gukwana kende igoro yo bugima bwo mwana oyo abaibori igo barenka bwate stress ne mechando ekesi ekikigachikega kugo nga kurwa enetigwe emiaka yetate gochikoera nobody has ever gone gose serikali etebe nga kiyaja ekina kerikyo mwana omino ori itetwe etwanyorete kirigana nakitwachira tubwati omugano nyasaye kagotwanchira tuborige se gukyo mugusinga kitogokora erinde eri nonye emiaka ya chire efamilia ya nyorobo ene na ende eteme kumanyango mwana omwabo nga kiasirete nonye mbarabwo nali bakorara toro bwatamo nainche ekara tugocha komugano ase familia yega wancho murigeria twikiro mochie igano obu mumuro nyagosira abuna tuteni nega no arereti gunsaiga lafu ye mwaye rogoraiga na bere deserted yega muntu tayo onyansi bwa merire yenero yaringe chokoni ya homokire yarire batirende tutagete komanya omugano asobwenge usasobotambe ningikiabete uyonta atomwabo kia bakinete gocha nere pake gacha gwikiranga gacha komera makweri
akikuru kwa mwaka Inke ngoro kwa chose mukwa obuya. na kusiranga kia guru Ali bati mukwa obuya. kinyure kingere kieke Ekenyore kene kia boitangari. Obuya. obuya bobasi Mbobasi. Boitangari. okay Ekenyoro kia obuya primary. mm Sublocation inkenyerere kuru ene edise. okay Erocation inkenyerere. Mokwerero. Division nkenyerere. Amini sameta ne na nere tokuruka itumba. okay twango mugano unyagusira Nyagusira ni garo yo masaba murabane uyo gatatu. okay Omwana ali bati mukwa iga iburetwe omwaka 85 okay agasoma karo maketu kama batisa kanisa yitu Catholic akabatizwa karo mungwerere aga bekwe primary school lianchore agasoma no yo mesa abana barenga bangaini tarenge muriri agakore primary agasoa secondary agasoma Kenyerere nara agakora bono gakora naria imogete gakurire skuru naria imogete akagenda kwirigerirende egenta kolete ni gachiete gakore skuru akaenda driving school aria tokuruka Nairobi achiete akanyora driving school atokuruka Loki. Rocky, yes. Yeah, Loki. Bono no akalete akera kora. Agasoa se boda. Erinda akagenderera. Abu Nairobi bado. Nara so it is boda Nairobi. Okay. Akamana goja ka. Nara kara agenderera. Chi boda jukuna go genderera. Agachaga ika. Asako akunywama akaleta musbati uyu agacha n'umwana uyu abero manene bono ekero bamenya ari batine ruchita kamuimoki bakagenda nere Nairobi miakere nga baramenyeta asugo kagera nabo bamenyete tiare ko bansi emiakene no nyane 5 mbaiburi to mwana agana Albert mbaiburi tu mwana okay omwana nero uyubweka bono omwana uyu rende umumura gose nyuma umumura okay omwana uyu nabo achitura moke kabisa rende agakino urigirire tise nga ari batine reise na basoma paka ekera kolete 8 na rie obwangu nabwo busa gukwira okay bono rende omwana uyu nabagenda te skuru tatiga tarakora form 4 nangina rende akara bati asira ari bati rende bono kagenda agacha akaimuka akane family Nairobi agacha akabori boda alone agakana igante betinga konyoro tiga iri kibe chinsinini akore bagacha bakamura akero bamura akaanza rende kuna kurigari nande bibarua bindebi bono bamenyete n'umuswati uyu naende rende ya urwe bigibigi muswati uyu nari gitimo gakonde igore kurukumukire bono bakaraba nere Nairobi abubada agu ese bari gokora bibarua byababo igakarati gabono mumro akagenda naende kurarigia bono agu akora nga yari gitiko be friction nke lakini tukana kubagambia tukubatebia ya tito timotigana tigango gose no nyene riuberere rimokonyora gose ndikanyeke bono umwana uyu na barenge ogochoko akara urwe bigibigi omwana umwabo tokoroka eriki nero gochoko gora ebigibigi nero kubogorie loni ebigibigi chichiloni eriki nero manene nera mumuro manene bono bono nera kabogorie bigibigi yelo igo eri ari batia kwa Nairobi eriki ara no ari tayari Nairobi okay no ari bono akara bogoria
Aribati na aramogenderera tiake bono ekera amogenderia ake igo nobo nobwa ngubwo intuki turi kaa na rito goja kwigwa report nga Aribati okure Aribati ni gakwete mabosokano egekogera mbuya ringi na bamwabo ritukeri na babete na barabwo lakini ndi gaja gutoka ngani gakwete urutira machimi agu eso mutaro na hindi ndo mwana uyu konyoro uchakire no nyore koenda boda boda konyoro uchakire uburimi agu Nairobi konyoro uchakire urimi ni bari kuri mituma osamure chiguni kitaringe uri machika chinyanya uri machikabichi bono munekera gusira na bakwetu utige tinyanya mugondo chiarenge chinyinge chiare ucha komokonya na oi plan ya bwatache ko roiseri nyumba yae bona so bwenge umwana una basirete agasira mobosokano najete nyore richibunga na kiasirete yabo nabo ina nyore to bumane ngana kyo mwana uyu asirete egekogera rinde urucho mundu gutukirwa rinde kerasira o mwana uyu mwaweri kina tennis bakamanya mambi yari baka ngobutuko bunga usirire akamanyutu tacheti ko irumo chari nabuga banyana bamuirete bakamuira Kenyatta KU bono no bamuire taroro no chita karavera rinde mochari pakemirubiri gakorwa agaya karetwa gajaga tukutusa nakibago kweresa kuru Nairobi ngakibone umugano ngakiuringi ari bago kweresa kuru reka roba wagera gisi ekero bago ngakera gisimi niyo bangakirete gisimi yarenge ritukuria Jumatatu ngari bati usirire mwaka kiyo renge igorenge tuo 2023 2022 gukare kwa mutinyu 10 okay igorendo tariange 2023 yeba bono ekero bate bangari bati usirire tukuburi nga ari bati narwarite nga yaya ngari bati ni gatuka urese umutaro niso mutarato kai bono rinde mogo kageronde bono rinde ubu maene ntuwa chikonyora nga naki kero kende ni bibago bia moitete kero kende na mangana yo mogako yurende bari kuibana n'umurugi oye bono ntwagete tonyore gusene bibaga arigere tigwe gusenere baumiranite ne bibago agasira igo igamenyete kivyake gose bamenyete na mumuru uyo ndo mbamenyete n'umurugi oye umurugi oye bagacha bagasinyana rende akarwa eri agocha ko gusirira na bamenyete na mumuru ese mumuru mwabo uyo renge erikine bibi ikota te abo muntu maybe uratwara umugano muya asugusira kwaye Nairobi neriki bono eriki nende ne kwasa na rubwateti paka nero korete mirubiri yo paka mwana uyu akaretwa yegekorera eriki no aringe na tennis na babwatiranite ne amati abantu ba Nairobi na batubwati seti kagera umuriro gacha iko musubati una chete final akairana umusubati una no arenga abo na ende kare ikina baba chete ne no mobere na bamutugutete yakagera mutuguta kurweri na rio ta chete na ende rio mumura na chete rio mumuro yo atugutiru agacha akabwa akagenda kurweri tana gocha kugamba murase simi ande gusekero kene ngo batebia ari mirubiri bono yo family yari bati bona atigaire ngakire ere ngakinere muna bono eri omwana uji gosoa form 1 na bari kuburia na enda ateba no nyane mirubiri na bari gukwana umwana no amutigata bagenda takoma no mwana okay lakini ndo mwana uyu naenda akairana agache saba ese sokoro yaye na nyirakoro akara somenya kigugi kara somo guika form 2 bono rinde riria tagete kogende class kende tagenda gusi amagisi arenga make bono mwana naenda agakana agateba bono ti yakigugi ti ngosoma bono akarigiri kunyaguku nyakuku naro tache asome egekogera akamana agateba nese ngina uchi
omwari na bagenda akagenda agu Nairobi omwana uyu no konyora gosoma igondo chegende gaika form 3 ga sobo ng'ang'a abaiburi nkumira na turi twakwana na barabu bono ayo no mugaka meto bagaka bo muchingo ikora asigete kwarengereri ng'a yenteke nabo ke bono aye buno omwana oyo wasirete nakyo bogima buri nande ng'aki okorora kwa buno mugaka nkigosikia bete omwana uyu engecha asirete ero na ba asirete agatotabanania nonya nenka kurwerio nabondo jenga tituchiti kobabuya nonya mama umwabona bajita agatwara chimba chinene sana paka bono tari buya bono rende akaron kurigereria nabondo cherende nga amakweri ayo aro na bajete nonya rende mwanya bantu kero kene na barakurutire nonya lakini nene ntori ko chitwamanya katura abakriste tokwegena nga nyasaye n'umubwi naende kari umubwi na bagoka ni muntu ndi kwesinga kende yonsi umuira bono rende tomubekera amasaba nkuna kumusabira tole nonya rende kero kende ngonya mubenye chieni osota ka tuturubania bono umwana uyu ominto rende gasira umwana ominto nara nerekeri santo bari kureimo kanere omwana uyu no umwana urenge na barenge ekerara ni garenge kuboka mambio genda busongo baimoka ne chipige ne chinyeni yo mumuro mindu ni gakarimiri chinyeni bagenda nere pakoro bono ekero yasira no yo techiti kuira matuko mangi nere akasira riri akaruna Nairobi ne pigipigi paka ka acha kurira isemoke ngakibari ne ekaseni yaye gose isemoke bo yo kubwati yo mumuro mindu uyakubwati mwaye yunzabu bono ekero omwana oyu amaene aroranga kirisanto sirire no ansete ko nere guturbanera itachiti ko birenge bya ntino ngana na chetaira nere gochiburo ruguna nda kore gasi ayo bya na rie rirende na gaikarogoro na okourwe pigipigi bono rende bono asobwenge na foto kurigiriri muno muntu amane kwaburia amakweri aro naro naende togocha kungacha muntu tebe nganyare bo moito tabwati bo maene rende na foto goisanika tatigani ntamanye obo maene bwaje ngane eke kosi yagere to mwana uyu agasira ero na bensinyete na bensinyete gekora nguchiko wake sabu naende nchiko murigiriri munare gokora ibintu byaye ndoranga kweri nabo ekasoro yabete serikali nchachete karigere mangana ye kabatebi ngani ngikere serikali techiti serikali techiti na paka no ne pario yaye no ekarari KU Kenyatta University bono rinde asenge nchondo che mwachire iga kokani kumanyangana kie esabari go sama kweri omumuru yu abete bono botoragenderere tuye pario na nditogani kumanya rinde serikali era manyete na beko manyamangana yakiria rinde ka chiete aria se bakarigereri no gukubaga mukore postmortem igomba aroje ngana kia asirite igoroje ngoto tebiere serikali te gote bomai eguchi yakira igobona ki rinde ngonye ndi mune serikali twari kuganire ndo bokonyanga nabo yara gotokonya erinde ne to ririnde nonya ne pigipigi erieche nonya rinde gento gaketo nakorera nona abantu abo baerinde kibara yunga yentu gyachire gose kiaberega mbago jarinde bana kurire ndo mucho yogororoke ingete nabo tokoganigo egekogera kare ngomo omwana bwenge njase kenyoro nonya nesa abana bandi ebintare okora nebiya birabyo nonya nabantu nabo ba nugunegete bakaibubo bengana ki omwana uyu asira eria gosire pigipigi yaye aro netogete gose yachiete konyora yachire bono konyoro utigaire asini ni akuri yani karatige ntangani akourwa kera urwe ntangani najita akasoya mumuro mwa bono eria gwitu nabwate pigipigi njatogete gose garenge bwieka konye itukeri tabwate pigipigi itukeri tabwate pigipigi okay naende pigipigi yute sireti nero nigo yachiteka nere kairwa okay nero nabo yachiteka irwa asenge nchuye liberereria makwiria esama lieta nchengoro kwa Anastasia nyanja mamo kwa yes ali batino ya no mumuro gatatu
igarenga omwana omuya naende iga namwanchete kobwakenga abana bonsi. Nabo korema endagera mogondo ogenda oimokie ebituma omobuko oboye omobuko otebia abana babeka oboya amo naende okorerania obwo bwa etuka basi osimeke endagera. Iga ekero arenge moyo igo nare koigota abana bamwabo baigota, lakini bono ekero arwete akagenda Nairobi nabo antigerete amatoke aya are nse abwo akarema mpaka egesima ase agetigerete nokere. Agateba mama narachire korigia ebesa nche gokorera enyomba kanya konderanera amatoke aywo. Akarua rende akagenda. Bono inche iga nare kona korengereria ebirengererio oborwaire bokong'ita botari kororekana nyagetari. Nkarua rende bono omwana ochire omwabo omoiseke omonene acha kong'ira nyagetari bagacha bakarara iga. Mambia babokire oko bakonya korosia echae inche bono bantebirie ng'a rigia ekebande kiao tokoire nyagetari. Bono riria nkona korigia ekebande nkoigwa bagokwana omomura oyo omokogoti nabo barenge nyomba abande bagoteba ng'a okorora ng'a agaitetu. Bono korwa abwo ekero naigwete ng'a agaitetu bono ebirengererio bikaminyoka mpaka ase abana baria bane bonsi egekoera nabo bamenyete abwo Nairobi. Nkamanya korengereria ng'a gose ng'aki gose aitetu. Nkamanya gotiga bono bwende ebinto biria biane na omoransa aria nare korigia ekebande ngatira gocha omomura oyo omokogoti. Omomura oria omokogoti agateba ng'a mama oigo ocha mobasa komotebia. Nde na oyomo agateba ng'a yaya ngima okomobisera motebie. Ake igo ekasini yane nere Nairobi. Akarua agateba ng'a mariko ngoaka are esimi. Mariko agaaka esimi agantebia kasini naki ng'a iga iga Nairobi ntori buya igo. Kwamoboria naki ng'a amang'ana nakare maya iga boria ng'a aria nabo asirire. Bono korwa agwo esimi eria bang'ete nkaminyoka nere gochia omochie onde moino iga ngauga ng'etuguta Jesu tiga nkanye. Nkairana gocha korwa abwo bono nkanyora estroke korwa abwo. Incho omusemo mombwatere korwa moina Emereria. tenaika mombwatere korwa moina abwo iga iko Emereria gaki. Nabo bigocha biaba. Bono omoiseke oria omonene abwo mbang'ire nyagetari bono orocheria rirorocheria kaba. Inche bono ngatantana ngosoa gosaria ribati ngateba omwana oyo naira onyagachete amabati aya yonsi atato. Agantebia tiga ng'ende Nairobi ndete nchi korigia omorangwa na etirisa chinyanya chikare ororo nchisiarere oboyo egere chibesa ncha gokorera enyomba eye emerangwa. Narengereretie naende gocha konya eplasta rende nse na igoro. Akarua rende agakora ki? Akagenda igo. Bono ekero ngocha konyora ng'a osirire inche bono ebirengererio bimborete pi. Nabo togokwana buya na omonto ebirengererio biasira tindi komanya ng'a inki. Kochi bono iga mbuya ndake nkonya gosaba nde Nyasaye ankeanerie naende ndora ng'a gaki namwanchete na Nyasaye iga amwanchete engaki eye rituko eria. Igo bono kende nkeiyo ndakora tiga Nyasaye amobeke omoyo oye ase abare. Bono eserekari inche nigo nde omotaka pi. Omwana oyo nere onkong'etie ase chinyomba echio chire isato iga. Acha agantebia mama nte ebesa nke na inche nente nkogorere amabati ase chichokoni echi nkoagachire enyomba eye ya ribati ya echokoni. Tonya gotwerwa embura omonto oyo okobekerete eprati embura iga egocha gogochanda nyomba. Omwana oyo agakora boigo agakora kera egento agatiga nkobeka bono emerangwa. Bono inche timbwati kende pi nda bondo iga. Egeticha nagakorire chinguru chiambora mbotokaine timbwati nguru. Bono nkorigereria bosa igo. Bwaki mambia mbuya inche korengereria ng'ende mogondo nguru timbwati. Bono onde bosa igo. Omwana oyo nere okanyigotirie endagera
kari komnyokia pikipiki na bari gochondetera nonye ngintu kiya iga ntei mama naye beka mono bono korwa agwo igo mbwate obokong'u nonye tori na omogaka ting'isanegeti igo mbwate obokong'u. Bono eserikali nere erarore etokonye omosubati naro na omwana obeire omonene naba omosubati oyio naba arigetie omonto oyio barenge komoria omogaka ateba ori korwa komogire lakini omwana oria iga akanete ng'a inche igo manyete ng'a oyo ore tata naribati tata nimanyete ng'a tata iga akwete kare. Bono rende omwana oyio kengere agachia naende akanga korwa abwo ase ng'ina agacha iga bono nare iga bong'ina korwa. Nabo bono omogaka oyo bakorwa akwanani inche ntana kogenda taumerane nere na inche nabo mbegete ekerengereri ng'a gaki ase ogwancha Yeso oyo ore moyo Yeso omoyo are omwana oyo airane ekero airanire ebirengereri ebi mbwate na inche nari birasire mbikanyeke rende naende rende buna gwakwana eserikali onye gotobwatisia ekonya omwana oyo naende ebwati nonya nebinto ebi ase biachiete pilipili eyo erinde omwana oyo anagoteberera rende nakorora gose nokanye onde naro ochiete akamanya endagera yaye ase atigete mogondo endagera inche endagera ero timaete ng'a natigete gekogera tiga endagotebia omogaka ekere omwana oyo agocha gosira konya narure iga nachire mpaka Nairobi ekero nagenda mpaka Nairobi konya nachire atang'ani eri na eraundi ya kabere nkogenda bono omwana oyo nkabarigia mogondo amatuko 3 namonyora nkanyora amaene na eching'eni basimegete mogondo bari bakore makomo bakantebia yaya bari tokobanyora nseche igo bagocha bakora ake igo naende bachire bono omwana oyo iga engaki eywo bituma mbiarenge oo egento iga asimegete chinyanya ase oroche rore gotira mpaka rogoro chinyanya chioka ase ande agantebia ng'a yaya gochia rogoro nakomboiyia omonto igo tatigete endagera ero chinyanya echi na endagera egento atigete na echinyanya bogo chiria chiare komoa chibese nonya chinyanya chiria ekero akwete iga babegete bagachireta baka bagacha koria abanto chiasaregete gaki monyana atari manyana oyo ore gochirenda naende na echinyinge chiare nabo chiare gocha komokonya gose chitokonya bono nonya ninche igo nkumete igo nsinyire koboria egekoera abana kinyaroka mbarenge oo batatu abamura mbarenge oo nere igo batatu na omosubati oye bono ngosinyia omonto nkoboria ng'aki aribati bono ng'aki bono yachanceti aribati agacha gokwa omong'ina aya nkobari muna kwaborigwa riswari kware koirani rigiya ndiri ng'aki iga akwete agatiga ebinto biri biare goita komokonya igasareka aya namba ya kabere epikipiki eri yaye auretwe eirane namba ya gatatu omwana oyo onyenchirende eserikali gose bari chibesa irenga konya atigairie epikipiki chinke akonyara atigaire chinke buna irenge mwatebeti buna irenga igatebete ng'a na 30 bono gose ne 30 choka konyora okorire nabatebete konyora isire gokora bono ichiga rende orochi muna marima ya kahaikire akamutanta-tantania rende iga agatonyora pia mono mong'ina tiga nyasaye akobeke chinguru naende ka nyasaye nareta amachibu kore moyo erinde omanye eng'eki kiabete buya mono gaki moseseni omwensi buna moreiga asante twagasanire chingaki chionsi egasi emogokora nyasaye barinde buya mono gaki macho morigereria tagete torakwana na momura omwaberiki omonene nere barenge nere Nairobi ande nere oratwara omogano ime Eric nora ase toragosoria ake nabo tokogosoria ono ntagete obe omweng'e toba omotambe mono ogochaka na amarieta alafu inu mwarenge na momura omino Nairobi abwo ng'eki abete bono ase amarieta nerikio mare mokwa igo omenyete karenti ya metero isambo bono imanyete getira 45 my brother oyo omenyete Nairobi ako Dennis Mukwa Dennis Marube Mukwa bono my brother nare barenge bamenyete nere igago
ya before ira umaroi bono mwana oyo minto muna bamenyekana yare nga mbaita muswati ya before grabaita na muswati oye alafu nkatangala my plata muswati one kana ngate ya mu jinji kurwau Moreta semenyete bonna je kalendri for the kagenda ngamubuli pika piero ngamulu rosel kirege para bono ngamate ya bono jinji bumukuru waje uichogera wakolera kurwa kwa sisi kubwa temaroi okole kwera na nyomba bono kara kora ngamate ya edo bidwa kana 400 dei ne ba ko to majibesa na kan ndani from there kinga arwete ga kagenda maroi bono ndega yo kolega varia banyere bakanga keresi ninga ya duwate balance ya 6000 bono ko na ga nga denji ko moriki imonyore ituke linkarara hawo my sister ngo tumbo kwani ko juzi to kumera ne stage ya uba anda ya kusiba ko nyumba ya ya naja ali batinyi kulia mwamoro le ba anda ya baramo baroba kagenda bono ituke liyo mwana yuko juo ja sambiri ja botu ko monyora ko mate ya nga kita to bolete na ya itu pige simia je den kabe ka se to seseni ka sambe kera mabuta bono bono na oruki Bunga teyende kono tuli ne tukapitoa ndanyo. Kita kanga abantu ba jika samaji wa tete amyo jika samaji arenge bese yajimi okya. Egere ingina nego. Akaganda tiwa. Akajiho jange sata kuma saya na ben tingeni jiri tu ajite mo gono na puliya asbara kore ka mo gono mi chupi. Na bi sete tukapigoro. Como te ya en tu toca de canimbo te trae yo esto que como tu toca de na te kan ke na ji aka ga nda pi aka ji kuma gre ni sa na ne te kombori nga endu wanyo si ni ada ta mo te ya ta ya ba sin como tenga yo le cuando tenga de lo isambo como te ngi che go ja na ya na che o ji te kai ga kan ni na ji ta ji ti ko ro ka Mandu ko kia engkabera apa kamu ndo wasambi. Alia ko je sambi ga tinde ko mulu ngakito kan nyompa ya ngai kware. Awo ante bio to kan to ko mugati to ko mugati to ko ro ande ya ka ko bangi ane ndi to police station. To kan ba ko ngo ko police station to ko line to ka to ko police station to ko uria atike te ba bang te yo. Na ngene ke bungo ye pe ka pi. Mate ya elende to ko ngira nyomba awa tenga ya ngamono wikanganyo yo ngamate ya bana kuraiga mkitigange abasere bak mate bona ese ngenjo wotinde te mo ebiga pigi tigage endo bungu akanga ko ruonjirende ba ebiga pigi una pate ka bungu ngo kibiga pigi kaso kanga mate jirachire aya bono ngage sim bono ngaje bage na menyete dayo kita kanga mo ndo wasana neiga Chabo tuko? Ya mo kaso. Okay. Ya lenga mwendo wa saa ine saa tano yani saa nane ndio ngake tuji na rueto mambi ange saa mbili saa tatu. Akanga gere ni saa nane bale ndu yani. Ya. Linda da nada da kwa nani. Kama tendo ya nga kindu ya mbiyande ngayiwe ngoma ya na ndio semie de kwa. Ande ya na tigira maru wono gendo paranda to ganda se masa to ya sabe na tigira maru kama te ya tigango to mere vese transport patme si nyandi ngale muiche wono kurwa undu jeti komera e forum dei omuntu nali nae muy kone nali nae te tukapi elibono kona rusi ko pili tukeli yo na eto muy we pila
kamoteria kabugo jigo mara waka ngakire singo mbole ndi chibesa ngaki yito kingo waka na tole singi ne twalo waka na kante na jiko ga ngati nyole tikene kamote kora iga tu pinyi imuki onyire pakka mugondo ase abana bakobera bakore gasyo bono ko jigo kimande naliere tepika pigiyo goiko ndenjera kwa jinenje ngendo tujukukwana na barabara ba mungwano yo mintu noyo aliya kombolinga yore muigwana kombolinga yore na mateya onde rostas onde bi koraiga anko haitira bobe inka intuo do jakomora awante be agwa sori tenga jene pepia o jene pepi komboli to jugo mo na umre tenga mano yigalu tenga majine mutoro kaini magotero kaini yoro get mugonda abwese bari kurema ono rende ngwaka chibiche kweta abasani na bwate ngo akiro musani na bwate simi obonto merange almost 20,000 last ganto merange 20,000 kugenda seminago kwenda seminago lete na mugolete ngakorera se wifi ase ibara kweta kagenda nganyaka nero ange 1,000 kagera bone simine na gutumia kogoche tukarosu murubiri basigari bagaja bagakaji chagu bagatete muri simoje ona basi kubate ya banyana otore kubate ya mwe diande keyi basi rende do koromurubiri to kumira keyi ne ndugurane okogenda ko aro ono gurwa unke euro jemba to sabeta almost jibe nyinga 160,000 na jete akore postmortem bono igangende tu age tumutu sine chuma ka tu amaje bono kurwa gurende tukaroberia tu akore tene jango goja tukamuleta tukamudusanga bono muswati orenda waye kwa tuji ko wete konya there before konya there birenga ya umumuro yako gende kara sibiro gando na kuatubera asibare kandi nganko barigeria ro muntu nkubarigeria ara bawe bago bimoite umusubati oyo garenge no mwako no musikali orenge yo umumuro omwako no yo lako ande byoite tu no yo barenge nero bosani ga we kambi garenge supervisor okay no mugusi ekambiererie ekambi ese bare ko kore gasi se yani ase famu ya renge yo kawa okay aha bone karaba kwane riboti yu nyora jisimi nga batagete bamurigire banga bugode nga moite pikapiki igo karati igo oyo nyakoiro musubati ebare ko kore gasi efamu ya mona mumuromino ebare ko kore famu ya mumuromino tarenge famu igare ko kora boda okay lakini muswati era akagenda se famu senge njobe jisisa cyane oja kore famu aho okay aha none ndugu yane ya kore aho na bayiri basani jikase ryana oja kore aho okay bone karare te information yeyo baada ye kwikemo nali mumuro yase musubati ne rote betang murikire bare bako bono matuka make mumuro yo gosira bono gasirende muswati oyu to umungwana oyu lenge nganere sibabaishagu andero gotanga ngani na jiteboka mugondawu karangelia bamwe ngake bamura mwesi ngake baswati bamwesi ngatinje tigo koraki bakaje bakarigereria ngake mamero ya sayu alenge bono mwana oyende buna basirite igo tukachanga tukamuleta kusi bono muswati yende ngiko ikalende ngaya tetoba kana jombe taje tigwani bible aya mara bataje tikuraka tanga moltare bono baki karaira ntoira na taoniga bakaenda ko muswati oli najete omwako najete akabutuka asiyali akagenda bono bamutikete roro ika igo musubati bono gamenyete bweka kurwa ubona na ukora mwe kamanyete because ryo mwana nyibwete karanga umwana na ajita there before ata mwana usire kuruhusi umwana uyo goje town kwake rwese mileji stajana bairi
bagonte ingo mwana umuswati yo toke ngo ganda kialengo sensa seba chabo tukona nenga jimu kumaroi ngo moleta tata ja ko anda sengina ngo moleta baka semenyete ada nalingwa kerengine sini kwa kerengine sini jane bagoja ino goja ndo kumukuru from there nga kie yipaka ko gabon nana kanya information ni mwana uyu ahaberete mwako jite kwandenga mwana inga ngoro kanale kusi igo bono obo maene tokonyora kurwa se story ye mbori ngaki omo swati oyo nyomere na mumuromino igare kokore farm eyo no mumuromino atogetaiteire very good okay serikali yanya kubwatie gendeke bamanyenga ngiki abete yana kubwati serikali gobe na bekira ni media yana kubwati bone gendeke yajite kabayigo chiko paka ko kaboniga police station iki yategere kubwati gendeke abuse muri station yategere kubwati maroi station police station bone station to bwata nene group kasarani police station from there police station kasarani umwana yinto ekarato kumurusiga abunto molete pake police station kasarani bakamara gotojenjeri musigari mwao tukamoira sitimo yani bata tukamoira sitimo je tukataya banyene ntoro nga ke YouTube sinikinga tukataya singe jose family tole kigage ndabero bono kuruwago posimo semwe karao korwa no tu alenge na kan tijibese posimo semwe korwa bona bale ko tenga ga alenge iga itetu aga tutu amaye ndron se wata ali soro janga sare no atu trema bia mone ndugu asante tukwa na yande baadaye asante mancho murigereria abagusimo ntegerete gesaku kyo mugusi gongo koro mugano yo gatiga nkwana iga mongino yorerire sana kera mwe gwa gukwana gari korero gutindi bagaka barabunga tema bari gwe komerera kinie kerago kero gukwana buku gwo muntu kurwe nkoro ya yime emiaka etatego chikoera gesa mumuro ya sira gesa itwa because bondi gatebe gaitire kiagera postmortem njoro gatinga gaitetwe so we can confidently say gaitetwe paka bono abantu bausikanete abasani baye barabuo eitana bakara abagusi muri Nairobi gose murande yani nga ntokonyora muntu obwate nkuru urabwatie kineke iga gose genteke tomanye nga maene ngakyo mwana yasirete ekiagere video ngo kwana n'abantu bechinsemo ao mbare montegerete kuru Nairobi kuru usiko ya Kenya na kuru Mombasa gusi iganga buna tuachira iga tuwa record rigenteke muntu tayo within serikali omugusi nonye Kenya National Police Service mugusi tayo rientenyi ora kurukurie genteke tomanye omuchando nga yo mwana oyo aiteretwe nande ningo muitete ande pigipigi ya uretwe maite familia yabono yani you can see kende tikeyo yani nonye negiziringi komicho kubwati gina go Nairobi kuna kitu motare gwancha basogusiba minto more in various ranks within police gakimubwatie nganeye erinde ritomanyenga what really happened maito muibule kara kwa manyiro mwana onga kyakwete nonye osirete at least ebirangere nawo bigo toerera kwarara komanyito bo maenenga egento gite to mwana one nick so I hope buna tuacha egente kenkoroskere turning point kyagero muroga asirete 2023 kureri paka bono ne miaka etatu erigerete gochikwaera bono buno mwaka oyo kwaera ige miaka etatu yakirense information teyo police bagite bagakira nobody is doing investigation igo bono tenga abantu bagendere gukwigesa kweke tokirete tore moyo maretana guru koroja skakasungura nyasaye oyo